Hola, ¿alguna vez has escuchado el sonido de una avispa pintora de barro construyendo su nido? Pues es este sonido que escuchas en el fondo. Escuchemos. Bastante rítmico, ¿verdad? La avispa pintora de barro es una especie de avispa solitaria que construye sus nidos con barro. Estos nidos son pequeñas estructuras en forma de tubo que la avispa construye con mucho cuidado utilizando sus mandíbulas y sus patas para poder moldear el barro. Mientras construye su nido, la avispa emite un sonido distintivo, como un zumbido suave y constante. ¿Quieres escuchar más sonidos de la naturaleza? Pues entonces sigue las redes de Profe Lobo, comparte nuestros videos y recuerda, nunca dejes de aprender.